Halo, assalamualaikum semuanya, apa kabar? Di siang ini saya mau makan samyang. Ini bukan endorse ya, bukan juga promosi. Saya pengen makan ini dari kemarin, cuman baru sempet sekarang makan. Jangan bosan-bosan ya nonton video saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ini saya sudah masak air, tinggal nunggu mateng. Nah, di sini airnya sudah mendidih. Kita boleh masukin ini dulu. Ini di Taiwan lumayan mahal, teman-teman. Apalagi di Indonesia ya pasti mahal. Di Indonesia rasanya uang 10.000 aja kayaknya gede banget ya. Tapi di sini misalnya belanja 50 NT kan uang Indonesia kan antara 20-25an ya. Lebih kecil di sini. Tapi kayaknya mahal juga sih, soalnya udah terbiasa di sini. Jadi 50 NT harga 25.000 itu kayaknya kecil kalau di Taiwan. Tapi kalau di Indonesia 10.000 aja udah dapet satu mangkok bakso gede ya kayaknya. Nah, sembari nunggu nunggu mie-nya mateng, saya mau ambil kimchi dulu teman-teman. Ini kimchi aku beli nggak asem, nggak pedas, tapi enak sedang. Ambil secukupnya aja, jangan banyak-banyak ya. Kita taruh lagi di kulkas. Tadi juga saya di mie udah saya tambahin 2 bakso kimchi. Nah, ini mie-nya udah mateng ya teman-teman. Saya angkat dulu mie-nya, baksonya karena tadi baru dicemplungin. Jadi nanti kita angkatnya. Siapa yang doyan pedas, yang doyan samyang, pasti semua juga suka ya. Ini samyangnya halal kok, samyang halal ya, halal. Senang aja teman-teman. Di Taiwan juga banyak makanan yang halal, ada juga yang haram, tergantung kita milihnya ya. Pinter-pinter kita kalau hidup di negeri orang. Jangan tergiur enak tapi pas dimakan kan ada babinya atau minyaknya gitu. Kan kita di sini juga nggak tahu ya, karena semua produk-produk yang dari luar itu kan semuanya tidak menggunakan bahasa Indonesia ataupun bahasa Inggris gitu ya. Ada juga yang dari daerahnya sendiri-sendiri gitu, dari negaranya sendiri-sendiri. Harus pinter-pinter kita teman-teman kalau memilih produk, memilih makanan. Nah, ini baksonya belum matang, jadi kita tutup ya, tunggu sebentar nanti dia matang. Nah, sekarang tambahin sausnya, bumbu samyangnya. Agak sedikit alot ya, ini harus pakai gunting kayaknya. Biasa kalau saya makan itu bisa saya. Ada yang level 2 kali lipat pedasnya, tapi pedas banget. Yang hitam ini lumayan pedas, yang hitam. Nah, sekalian juga masukin ini. Waktunya aduk-aduk.
Mantep, mantep. Nah, ini juga sepertinya baksonya udah matang ya teman-teman. Udah boleh kita angkat. Nah teman-teman, ini udah mateng. Ada 2 bakso juga dan kimchi. Selamat makan siang semuanya. Sebelum berdoa alangkah baiknya, sebelum makan alangkah baiknya berdoa dulu. Siapa yang doyan? Mantep. Semua pasti suka kalau yang pedas-pedas. Ini juga yang tidak doyan pastinya ya. Selamat makan. Masya Allah, enak banget teman-teman. Kalau ada minuman naica, teh susu pasti enak. Sayangnya masih belum boleh keluar. Seger pasti kalau ada naica. Karena cuaca lagi panas, minum yang dingin-dingin mantep banget ya.
Hmm. Nggak usah pakai lipstick, udah merah. Ada tisu, ada sapu. Pedas teman-teman, minum dulu. Mantap banget, Masya Allah. Lanjut. Tinggal satu suapan aja. Enggak satu suapan. 2. Habis. Sisa yang bubuknya. Mohon maaf ya teman-teman, saking enaknya. Alhamdulillah.
semuanya ludes habis. Nah, karena makanan mohon maaf ya teman-teman, karena makanan saya sudah habis, waktunya pamitan. Terima kasih yang sudah menemani makan-makan saya. Jangan bosan-bosan ya video-video saya ya. Tunggu video saya selanjutnya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye. Assalamualaikum teman-teman.